manyo kusinga ndi musumba nsumba ekanisa yitibwa True Foundation with the Living Word esangibwa Ntebe. Mukama ebazibwe nnyo naye era ndi muyimbi so ngenda kukoleza Katonda kuyimba mu nnyimba bbiri Mukama abampeera omukisa. Oluyimba luli mu lusambya lugamba omukono gwa Mukama gw'amaanyi cyane olulwalero baba kubere muhono kwawo nasaye singa sabero baba handi bena musolo muno kale muhono kwawo kw'amaanyi ewe nasaye muhono kwawo kw'amaanyi kuhole by'amaanyi ewe nasaye muhono kwawo kw'amaanyi ewe nasaye muhono kwawo kw'amaanyi kuhole by'amaanyi omukono gwa Yesu gw'amaanyi otuseyale kw'amaanyi Baba kwambonya ebiteeka kw'amaanyi kwambonya obusamira kw'amaanyi Baba kwambonya ebala kw'amaanyi kwambonya obwensi kw'amaanyi nasaye kwambonya ebyasi kw'amaanyi kukola eby'amaanyi muhono kwawo kw'amaanyi ewe nasaye muhono kwawo kw'amaanyi kukola eby'amaanyi kyo mukono kwa Yesu kw'amaanyi muhono kwawo kw'amaanyi ewe nasaye muhono kwawo kw'amaanyi kukola eby'amaanyi kala yimusa mikono gya mu bbanga bw'otuubira Katonda w'olyawo wulira n'olyasibula hubuna Icha wange n'olyasibula hubuna mundu ayeyibula hubuna Icha wange mundu ayeyibula hubuna mumasika ibula hubuna Icha wange mumasika ibula hubuna n'omulembere ibula hubuna Icha wange munjala ibula hubuna naye Yesu nahutulireyo Icha wange naye Yesu nahutulireyo abo bose abalisi bakubona bakyusa olwembo abo bose abalisi bakubona nife abahusabira ekyo kyoli nife abahusabira kale sihayire mwe mwasabira mwebale sihayire mwe mwasabira naye sindahamumanye abere Yesu muhono kwayo kw'amaanyi okwo kwatuyamba kale tugenda basame baliwa haya ano kona muhono kwawo kw'amaanyi ewe nasaye muhono kwawo kw'amaanyi kukola eby'amaanyi muhono kwa Yesu kw'amaanyi kukola ebihongo kw'amaanyi Baba kwantusayalira kw'amaanyi kwonakasa kw'amaanyi Baba kwawonya sirimu kw'amaanyi kwonya obwensi kw'amaanyi Baba kwantusayalira kw'amaanyi kola ebihongo kw'amaanyi Baba kwantusayalira kw'amaanyi kola ebihongo kw'amaanyi kola ebingi kw'amaanyi kukola eby'amaanyi mukono wako ni wa ajabu ewe Bwana mukono wako ni wa ajabu natenda maajabu mukono wa Yesu ni wa ajabu mukono wako ni wa ajabu ewe Bwana mukono wako ni wa ajabu natenda maajabu mukono wa Yesu ni wa ajabu kwamba natenda maajabu metupatia uzima wako ewe Bwana umetutoa mbali kabisa kwa uwezo wako mukono wa Yesu ni wa ajabu kale sisi sote kwa Yesu tumumpe
muziki wake leo kwamba Yesu ametutoa mbali kabisa, ametuokoa na damu yake. Uganda tumusize, Kenya tumupe sifa, Tanzania tumwabudu, America praise the Lord. May the Lord bless you.